Hi na kihoulim khom diu chu tribal MLA 35 aum theina dinga delimitation bol uvin tia hi Tangkhul Naga Lon kiti group khat hin na government koma aga, governor koma aga sei in, chupen hi tunia hi na kihoulim khom diu hin tin, a video hi thu tam sei talouvin a video lang pang hi na kihoulim pai diu hin tin. Chulai a hin aseina hin Manipur Governor Ajay Bhalla komin Tangkhul Naga Lon kiti group khat in tribal MLA 35 umsah a delimitation bolsah dinga memorandum aga peuvin ahin a. Kacha Naga MLA 20, Kuki MLA 15 hisah ding atiuvin, ahin tua delimitation masanga hin Naga MLA mi 10, chuban le Kuki MLA mi 10, ahin tua hi Kacha Naga hon MLA quota 20, jen na tamsah ding in Naga gamsung ho ahina ding bang tah a khantou na lhunsah ding atiu ahi in na. Chuban le delimitation hi Meitei hon jong ana dodal jing u ahi chu tua Meitei MLA 40 ho hi delimitation hung kibol leu, 40 lhing talou diu ahi jeh uva aphal lou u ahiuvin na. Chea hi thinglhang MLA ahung kihap be ding hi adeilou u ahi, tia hi laiya pa hin asei ahi na. Chuban le laiya gasei kit na hin. Kacha Naga ho hi Manipur, India, Burma, Myanmar a cheng Naga ho border fencing kisem jeh in kasopi ho toh nei sukhen hih uvin lang border fencing jong Naga area sem ding kaphal lou u ahi tia hi asei ahi na. Chuban le laiya gasei kit na hin Naga homeland a fencing kisem hi hatah a hung kidodal ding ahi. Sixth Schedule thinglhang mite kipelou in ADC election kibol thei ponte, Meitei le Kuki gal jeh in thil jat chom chom in lamdang lou ding ahi tia hi asei in a. Chuban le last pen a gasei kit na hin government memorandum pehnauva asei hoilai a hi ken hin chomlam tah a kahin ledoh ahi in na. Jotela video jong chu kahin koi thou ding ahi in, laiya hin abona hi nahon nangai teng le nahin hesoh ding u hitan hinla ken achomlam tah video hi achom theina ding pen tah kadei jeh a hi, athupi lai lai ahilou le aikhat lai lai ho hi chu hi kahin ledoh ahi na. Miten bon hibanga hi border fencing kikai ding hi, hibanga hi min adodal uva. Eihon tuchan a hi akam kehdoh ahilou le adodal ngam hung i um nai pouvin chu hi igel a le, border fencing ho bou kibol ding hi iphal ngap ngap u ham ahilou le government lung hi ha hol a hol a tua eihon border fencing hi kaisah ding iti ngap u ham nong khe tapon na. Eiho hi gasei dingin government hi alung hi ha hol a hol ding. Ithil mu, ithil ikhat ding pa min ijat thil hung bol ham min khanset ahilou le thil phalou jat chom chom hung bol lou eihon ipom jeng ding uva hin um tan na. Igel a le puna um in. Hijeh chun tu, hijeh chun chu hoitah in kingaito te ti chu achomlam tah a tuni ka video sem kahin ledoh chu hichan chu ahi in kipa um in, abul a pat a eina vetpi ho jouse chunga kipa thu kahung sei in, nangho jal, nangho vet, ikhat jal a kei jong tuchan a hin hiche pao ledoh hi kapang jing nalai, nangho nong ana ngainom adimdoh in um in kipa um mama jeng in na. Video jong tulai tina sem lou hitan, video hin ledoh lou le ti ji, chu iga het teng kipa, tiam, pao ledoh hi kipa um chom chom in kasa jin hijeh chun ave ho jouse chunga kipa thu avel vel in kahin sei ahi jong le. Tunia ka video boldoh thei, ka gapdoh thei chu hichan chu hin tin phat dang kit dal video in kimuto khom taute. Ahi jong le nom nom un chen an damsel tauvin o. ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯦꯜꯒꯤ ꯁꯤꯠ 35 ꯂꯩꯍꯟꯅꯕ ꯗꯤꯂꯤꯃꯤꯇꯦꯁꯟ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯅꯥꯒꯥ ꯂꯣꯡꯅ ꯒꯕꯔꯅꯔꯗ ꯇꯛꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯦꯖꯤꯁꯂꯦꯆꯔ 60 ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯦꯜꯒꯤ ꯂꯦꯖꯤꯁꯂꯦꯆꯔ 35ꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯄꯣꯒ꯭ꯔꯥꯐꯤꯗ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯗꯤꯂꯤꯃꯤꯇꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯔꯤꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯛꯆꯔ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯌꯥꯎꯅ ꯄꯣꯏꯟꯠ ꯃꯔꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯦꯃꯣꯔꯦꯟꯗꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯅꯥꯒꯥ ꯂꯣꯡ, TNLꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯒꯕꯔꯅꯔ ꯑꯖꯌ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯚꯜꯂꯥꯗ ꯄꯤꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯛꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯦ 3 ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦ 19ꯗ ꯄꯤꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯦꯃꯣꯔꯦꯟꯗꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ 11ꯗ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯅꯥꯒꯥ ꯂꯣꯡꯅ ꯄꯤꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯜꯂꯤꯕꯗꯤ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛ ꯒꯕꯔꯅꯥꯟꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯄꯥꯋꯔ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯛꯆꯔꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯑꯦꯟꯠ ꯌꯨꯅꯤꯠꯁꯤꯡꯗ ꯐꯦꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯟꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯗꯤꯂꯤꯃꯤꯇꯦꯁꯟꯅ ꯗꯦꯃꯣꯀ꯭ꯔꯦꯁꯤ ꯆꯠꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯎꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯗꯤꯂꯤꯃꯤꯇꯦꯁꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯗꯦꯃꯣꯒ꯭ꯔꯥꯐꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯄꯣꯒ꯭ꯔꯥꯐꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ lawꯗꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ delimitationꯒꯤ structure ꯑꯁꯤꯗꯤ democratic constitutional law ꯉꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ Square kilometre 1150 ꯔꯣꯝ ꯆꯥꯎꯕ physical areaꯁꯤꯡꯗ tribalꯒꯤ MLA 19 ꯂꯣꯝꯅ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ 78,000 ꯂꯣꯝ command ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ MLA 40 ꯔꯣꯝꯅ ꯆꯥꯡꯆꯠꯇ MLA ꯑꯃꯃꯝꯅ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ square kilometre 50 ꯔꯣꯝꯇꯃꯛ ꯆꯥꯎꯕ physical areaꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ 43,000 ꯔꯣꯝ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯆꯍꯤ 50 ꯔꯣꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯒꯥꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯂꯧꯖꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ dominant ꯑꯣꯏꯕ groupꯁꯤꯡꯅ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯊꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯥꯒꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯤꯕ injustice ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯛꯍꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ topographyꯗ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ state ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ delimitation ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ restructure ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ state ꯑꯁꯤꯒꯤ legislature 60 ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ tribalꯁꯤꯡꯒꯤ legislature 35ꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗꯅ share ꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ 22 ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯟ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤꯅ 13 ꯂꯩꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ generalꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅ budget ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯕ ꯑꯁꯤ tribal Naga ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯁꯤꯡ ꯃꯠꯇꯨꯅ corruption ꯊꯣꯛꯅꯅꯕꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯆꯥꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ state ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯤꯕ budget ꯑꯁꯤ Presidentialꯒꯤ Order Budget Notification 20/06/1972ꯒꯤ section 4, 3 and 4ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ Governorꯗ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ border fencing ꯆꯠꯊꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯅꯥꯒꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯏꯟꯗꯣ ꯃ꯭ꯌꯥꯟꯃꯥꯔ ꯉꯝꯈꯩ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯥꯒꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯉꯝꯈꯩ ꯁꯝꯕꯜ ꯈꯥꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ colonial ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯠꯊꯔꯝꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯏ꯫ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ homelandꯗ ꯉꯝꯈꯩ ꯁꯝꯕꯜ ꯈꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯊꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯥꯒꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯉꯝꯈꯩ ꯁꯝꯕꯜ ꯈꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯃꯛ state ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ public governance fail ꯑꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯀꯨꯝꯖꯥ 2023ꯒꯤ May ꯊꯥꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ justify ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ justiceꯀꯤꯗꯃꯛ ꯅꯥꯒꯥ ꯇꯥꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ border fencing ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯈꯠꯍꯟꯒꯅꯨ꯫ ADCꯒꯤ ꯃꯤꯈꯜ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ Constitutionꯒꯤ Sixth Schedule grant ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ Constitution demand ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ Fifth Scheduleꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ADCꯒꯤ ꯃꯤꯈꯜ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯥꯒꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯅꯥꯒꯥ ꯂꯣꯡꯅ ꯄꯤꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯜꯂꯤ꯫